ឥឡូវ ឧទាហរណ៍ ថា ឥឡូវ យើង កើត ចិត្ត រាគៈ ចំពោះ ប្រពន្ធ គេ កើត នឹង អស់ មក អាទិត្យ ឲ្យ ដេក នឹក សម័យ អញ ធ្វើ ម៉េច ចង់ បាន ប្រពន្ធ គេ រហូត ដល់ ចង់ ទៅ តាក់ ទួង ចង់ អី ញ៉ែ ញ៉ៃ ចឹង ណា មក អាទិត្យ ឲ្យ ដេក ខ្វល់ ចង់ បាន តែ ប្រពន្ធ គេ ហ្នឹង ប៉ុន្តែ ដល់ ពេល មួយ ក៏ ពិចារណា ឡើង វិញ ថឹង ប្រពន្ធ គេ ដូច តែ ប្រពន្ធ យើង បើសិន ជា យ៉ាង ម៉េច ទៅ គេ កើត រឿង ដោយ សារ តែ យើង ដូច្នេះ ហើយ កុំ បំពេញ នៅ ចំណង ខ្លួន ឯង អី ឲ្យ គេ បាន សុខ មួយ ប្តី ប្រពន្ធ គេ ចុះ នោះ អា ចិត្ត មេត្តា ករុណា ហ្នឹង កើត ឡើង វិញ សួរ ថា ពេល ដែល ចិត្ត ករុណា មេត្តា ហ្នឹង វា កើត ឡើង វិញ លាង ជម្រះ អាបាប ហ្នឹង ឯង លាង លាង ពេល ណា ថា លាង ពេល គិត ត្រូវ ហ្នឹង លាង ពេល ដែល យើង ពិចារណា ត្រូវ ឡើង វិញ ហ្នឹង ប៉ិន សួរ មក អាទិត្យ នោះ ម៉េច ខ្វល់ រួច ហើយ ខ្វល់ រួច ហើយ ប្អិន ប្រព្រំ ណា ក៏ លាង មិន ជ្រះ ដែរ អា ក៏ ឡង ហើយ ហ្នឹង នឹងអញ្ចឹងបានអ្នកខ្លះធ្វើបាបហើយចុងក្រោយសុំខមាទោសវាមានប្រយោជន៍ត្រង់អីមានប្រយោជន៍ថាមិនឲ្យបាបនឹងបន្តកើតទៀតមិនមែនមានន័យថាមិនឲ្យអានឹងបាបទេមានន័យថាមិនឲ្យបាបនឹងបន្តកើតទៀតប៉ុន្តែផលប៉ុណ្ណាវាត្រូវថាប៉ុណ្ណឹងឧទាហរណ៍មួយទៀតយើងខ្ចីលុយគេដូច្នេះឧទាហរណ៍យើងខ្ចីប្រចាំថ្ងៃចុះដូចយើងធ្វើបាបប្រចាំថ្ងៃអញ្ចឹងមួយថ្ងៃយើងខ្ចីគេ100ដុល្លារឧទាហរណ៍អញ្ចឹងខ្ចី10ថ្ងៃមកហើយពួកខ្ចីមួយថ្ងៃទៅខ្ចីគេ100ដុល្លារថ្ងៃខ្ចីគេ100ដុល្លារមួយថ្ងៃទៀតខ្ចីគេ100ដុល្លារប៉ុន្តែស្រាប់តែមកដល់ថ្ងៃទី10ទី11យើងរកការងារបានធ្វើយើងថាមិនបាច់ខ្ចីគេទៀតក៏អាចរស់បានដែរក៏អាច run business នឹងបានដែរពីមុនតើអត់ខ្ចីគេมันអាច run business នឹងបានมันអាចធ្វើការងារចំនួនជួញដូរនឹងបាននេះវាខ្វះពួកចំណូលវាតិចជាងចំណាយអញ្ចឹងត្រូវខ្ចីគេថែមមួយថ្ងៃ100មួយថ្ងៃ100មួយថ្ងៃ100អញ្ចឹងជពាក់គេប្រហែល1000ដល់ពេលយើងមានដើមទុនខ្លួនឯងដើម្បីផេទៅលើ business នឹងទាំងអស់យើងឈប់ជពាក់គេតទៀតឈប់ជពាក់ក្នុងទីនេះគឺមិនជំពាក់បន្ថែមមិនជំពាក់បន្ថែមចុះអា1000នោះមិនដែរនៅពេលដែលយើងមានលុយគ្រប់គ្រាន់ណា1000នោះមិនដែរថា1000ហ្នឹងជាពាក់គេនៅពាក់គេដែរអញ្ចឹងថ្ងៃណាមួយត្រូវតសងអានោះអាហ្នឹងមិនរួចទេណាស្អីបាត់តែពេលនេះយើងមានលុយយើងអត់អត់ខ្ចីគេតទៅទៀតមែនក៏ប៉ុន្តែអាចជាពាក់គេហ្នឹងជាពាក់រួចហើយអញ្ចឹងដល់ពេលសមគួរនៅតែត្រូវសងអា1000ហ្នឹងអញ្ចឹងមិនយើងឃើញរឿងរ៉ាវទាំងឡាយអ្នកខ្លះធ្វើបាបធ្វើបាបជីទីប៉ុនគាត់សុំខមាទោសធ្វើសេចក្តីល្អអីអីចឹងទៅចិត្តវាល្អទៅឋានសួគ៌សិនទៅប៉ិនសួរអាបាបពីមុនហ្នឹងទៅណាថាអត់ទៅណាទេតែមើលតែប៉ុននឹងបាក់ស្លាប់មកអាបាបពីមុនហ្នឹងឲ្យផលដែរដូចយើងគ្រាន់តែយើងមិនជំពាក់គេតទៀតក៏ប៉ុន្តែអាស្អីដែលពីមុនមកហ្នឹងគ្មានគ្រូបាអាចារ្យណាទៅផ្ដាច់វាបានទេគ្មានទេប៉ុន្តែបើយើងរៀនពីកម្មបានដឹងថាតើកម្មណាវាកាត់កម្មណាអាហ្នឹងគឺជារឿងពិសេសមួយដែលគួរតែយល់ដឹងយល់កន្លែងហ្នឹងពាក្យថាប៉ុនរំដោះគ្រោះប៉ុនផ្ដាច់កម្មពីខ្សោះឈឹងមកហើយយើងសឹងតែថាំងអស់សំណើចតែយើងធ្លាប់ធ្វើធ្លាប់អីពីមុនមកអញ្ចឹងយើងអត់ដឹងហ៎ប៉ុន្តែពេលមិនតន់យល់តែនិយាយនឹងជេរអាត្មាឥឡូវហ្នឹងពិសេសអ្នកនាំធ្វើពូវាការងាររបស់គេធ្វើរឿងប៉ុណ្ណឹងអឺតាមចាំមកដូចជាសួរតំណាក់តំណងចិត្តនឹងខួរក្បាលដោយសារវិទ្យាសាស្ត្រនិយាយថាគូក្បាលជាអ្នកធ្វើការអញ្ចឹងអឺធោវាអាស្រ័យគ្នានៅពេលហ្នឹងវារៀងជ្រៅបន្តិចនៅពេលព្រះអង្គពង្រៀនពីមហាប្រឋានកាន់តែច្បាស់កន្លែងហ្នឹងហ្នឹងរូបអាស្រ័យនាមនាមអាស្រ័យរូបណាអាកន្លែងខណ្ឌវាអាស្រ័យគ្នាណាខណ្ឌ1អាស្រ័យខណ្ឌ4ខណ្ឌ4អាស្រ័យខណ្ឌ1អញ្ចឹងណាវាអត់អាចខ្វះមួយណាបានវាធ្វើការតំណាក់តំណងគ្នាបានបើចង់បកស្រាយតាមន័យធម៌ចេះចិត្តចេតសិករូបទៅបកស្រាយតាមបច្ច័យមហាប្រឋានច្បាស់មែនតើឡើយហ្នឹងអញ្ចឹងមិនមែនខួរក្បាលតែឯងឬក៏ចិត្តតែឯងទេមែនទេវាត្រូវទំនាក់ទំនងគ្នាសុយសុខហាវខ្វែងគុំសពគ្រប់មកកាលណាមានសំណួរមួយចង់ប្រកេនឲ្យអាត្មាហ្នឹងជួយស្រាយបំភ្លឺឲ្យបានយល់តើត្រូវធ្វើបែបណាទើបធ្វើឲ្យផ្លូវចិត្តបានស្ងប់នឹងសំណួរហ្នឹងអឺ
mà sai tòa phi bay thằng ngày nông xuân khăn khéo khổm đam chê vậy nâng dễ bị rương nâng chân scroll mơ tự đam tích tức hơi nhá video của màn ngày nâng nâng à nó bên nâng dân chân tại ban chất ngọp thì vấn đề bởi nó bên này để dân dô bị tầm nào rồi bỏ chất nâng chất để chân ban chất ngọp lên miền đà rạp ná chất cái đau cả hai cái lên miền đà rạp nô nó bây giờ dân cầm phong tại chọn ban chất ngọc bên đây thấy chất dân cầm phong tại tại rô riêng cầm phong tại mình ngọc cầm phong tại chọn đồ chìm nua bộ dân thôi nhau ôi phịch ni phịch ai tích cực nua mình chụp thật này ai chân tới chọn à chọn ban chất ngọc này nên với nước nó này toàn hà tôi đã thấy thật đang tới tha toàn hà mình nằm mơ nữ hiệp sọc ngọc thì có bên tai nó bây giờ dân vô đầm nào thăm mà chuyện này chỉ vết lên đồ à nè chấn trong ô thạch trạng cả láng có vì miền lẽ cả nạn cách Paul và toàn than bảo về chẳng man kia này dây tha nothing perfect miền là vậy vì đây vì là o cho bình bo thì bo nó tê bản thiết bất nó không tham mà chiết nữa everything is perfect everything is perfect group dáng cứ perfect ắt cho cứ cục con tiếp cả làng nông này nè mình về ta đường là oai perfect nông tin cứ thập việc cục mỏ ưu tiên là tô sạ môi chẳng dân khả năng sầm sao là mặt hạt tô sạ năng vi ăn là o à năng dân tha chân tới tam ca cùng nọt bỏ dân chân tới bên tá tua tô sạ nó cục và chạy biết tiếp cả làng việc cả làng xong xong mong mà việc cả làng tua chân này anh gọi chân tua rồi vơ rồi vi gọi chân vi mi và chạy cục còn group bỏ ra mặt thua thằng ó lơ lên tận là tiền mới đây mình miền bắt tọt than cầu bị nắng miền cách Paul là miền lệ cận nã miền cách miền Paul miền bắt tọt than thằng ó là ngay nó pe để dân Scorpi lệ cận nã cách Paul bắt tọt than là bảo vệ sân cây bị nứt đòi sầm rúa nó pe nó vì lên cái đào cả hà vậy ắt mà lưu tiền hò để ăn lê cái thà if you are agree to be here, you are okay. But if you want to be there, you have problem. Nè, bởi nè, bởi ông thà nè, nè, nâng mà ấy tế, à nâng khơi dương, dương mình ấy ấy. Tại bởi dương thà, hối ạch chong nè nâng, chong tùy nọ, bằng không lẽ khăn để dương tàu ạch cả, xua chật dương mạch, ưu tiêu bê stèch, stèch chả ra cho. Nè, dương, thiết bất bờ sân, vì rừng dân thì mình rừng xe trả cho ai mình tên nó không lẽ khăn để dân chọn bàn ưu tiêu hóa nó bê mối dân nó không sát thàn hiệp mối để dân bình nhập ấy sắp tới bị xe trả cho chất dân mạch chất dân vừa đau vừa chua vừa chua ôi con mong hai con mong hai cái này xua tha dân ai phở ấy ở bàn lớn năng này ở đây mùi tiết tam thầm đá dân báo lâu nắng mà phê nà tí tự đo cả lại nông vấn đề cọp chuốn chuốp nà ri mình nè chỉ tì xử lạnh để dân có bông ta chọn tệ tốn dân chuốn tư cả lại nà mùi nông kỳ dạ ca mà phê nà tí đôi khả nế có bình tác bị xe trả ra cho làm chết mà màu chết dân mạch xe căn là dũ căn là lộ phụ ấy ban ngày kì nó đối chứ nè vì mình mến rương stè rương mình stè đề thật ta dơ điều dàng mạch chìm phút sát thàn ca tại mùi nó rương tại mùi nó dơ thật stè mến chì rương lõ đi tại mến khả nạc là stè cứ chì rương lõ bàn ô bà lại bê bà lìa chì mùi mà nước thì dương chong đâu có bài bọn tay mến bê khá dương chi chì mùi mà nước thì dương sọp tại đọp này tì rưu pram này tì dùa đấy chứ này, vì mình mến chỉ sát thanh là ca khăng khao tê, cứ khăng khăn nồng, là bao dương ta ta, cật dạng mạch. Đấy chứ này, group thua tầng o, tu bay chỉ chất rồi vơ rồi về cái đấy, chất ngọc cái đấy, chất chân nén, chất mệt ta, chất ấy tầng o. Nếu biết đây sát tệ bà nhà cả lăng thua càng người rồi bảo vía, thua tầng o, sát ta thom mà đà. Ở mến thua nam mình thom mà đà tê. Chân bán ca khơi thua rồi bảo bà rìa lúc khơi ấy. Khớn dân kênh chạy xa mũ tì dạ thòa mẹng xa bón tăng nê rô tà thòa mòn tệ
khơi thom mà chiết nà cả chiết thom mà đá cả bị chạy bảo vệ chiết thom mà đá rồi ấy vừa rồi lót đối với thom mà đá chẳng lúc mới đang stia chỉ môi năng à thom mà đá tổng ở năng ấy sẽ khác thom mà đá chất chết được sắc rùa nó không năng miên à chất mình ngọc năng đá thom mà đá tiệt thấy nhé anh nó có tua thua thom mà đá chất cho nên chất sọp chất sờ lạnh để việc xong đòi chỉ từ sạc hơi nó bị từ chỉ chặt sạch chặt sọp chặt khăn chặt cào chặt cùng chặt cho nên đi chặt xẹp bạt chặt ấy ấy tổng oh rùm tiếng rùm bật thua nâng phóng đại với cả làng miền sấy để cả làng mình thò mà đá nó bê bà nhà cả làng khơi đò tu sập hiệu vẹn đại với cả làng thò mà đá tổng oh chẳng đò thò mà đá tổng oh hay dân chạm bạch đồ đi đấy dân mình chạm bạch đồ ấy nó hài nếu bây giờ dân prom chỉ muốn nó sẽ phê vẹn đại cổng phong bạc cót thay vì cát bị bạch chạy rồi bảo vệ thông đá chẳng nâng ok tư tam tình nào đôi khả nế nâng dân dô hạt cả tháng bà anh bình nhập chả ra cho nó có mãi lươn chương nâng đấy tao khó sẽ bạp tiệt ok chẳng đu xăm xinh thì họ thả lớn xe chả ra cho tôi một ạt cả nó chả thô sẽ đạp tờ nâng này khả nhé tại bà dân ọt prom dân chong thắng đừng chẳng anh tụp lâu nữa ha cái đấy đừng chăng anh tụp lâu nữa ha là u mà này anh chăng tôi na ruồi bị mốc cái chọp bị cào cái chọp không cả này nâng ta phết là u là toàn là bỏ dở nâng bàn phải giỏi vậy việc bàn thái là phết tiền tan tăng được không chết đại bón nọ rồi dừng ở vô sát thành phết chăng bàn bong mà này cọt nơi mà định những cọt tự phơi cà bạc lan thầm mà náo bị màu stea chỉ là cho lòng bay mong buồn mong của mình này vụ bay lưng ngay mau vista nhưng mà mình stea thì chỉ là cho ấy vista từng chật stea từng ấy đó trong việc mua mau với tôi chỉ stress với tôi chỉ depression tôi chỉ anxiety top of mall mà đọc stea của buồn cả màu hot quạt cả màu hot với cọp chuôn chỉ môi nâng à stea chỉ là cho vừa hồ đó stea chật tiếp mà đó chưa khnề tiệt khăng tam lâu vì không ấy nó có đau lại mà đọc tiếp bạn đi bạn lúc luôn không nên tiền gì vấn đề coi về để bạn đi mà tới cọt chạy về với lìa có thể thế là vì lên miền rừng luôn không nên tới để xả ấy chặt đang bị ọt lăng cầm đảo để xả nó về để cọt chi từ thầm mà đã cọt chạy thua nó để mà chơi sủng nu ấy chân tư rồi có mà như vậy thì thua tê sinh ra tâm rộng bọn ấy chẳng tới nó bị bạc lan lươn rồi mà rồi ấy gọt bạc ở nâng này đọc bên một bên sẽ ok đồ đi phim đã đi à bị thòm cái này là mà hào ở đây sẽ gọt sẽ có thể sẽ thả nập phía lâu nâng tận đáy sẽ đỏ đáy tại không nên lên sẽ bố lên đoàn chọn đồ chùm đồ xí mê rừng lâu thế bộ miền plau sen chơi rơ dừng chơi rơ tới bên này nick nong lẹ cả nã bên miền plau tập năng plau highway về tàu plau ngái đang miền tàn năng bạc bạc cái biên tàng bài tem mấy cát à plau thông bên miền tập năng chứng plau đỏ đá stea đỏ đá tại chợ lên stea pru dương mình chọn đồ phụ đồ của việt cả đài pru ông thả ư à năng về chẳng mình đã nhớ kia chẳng đài đức nia đài nó pe đài chợ mình ngọc rước cô rơ về cả láng có trắc đăng thả vì chỉ thông mà đá rồi bỏ thiết thô mùi năng viên chẳng vấn tay nó bê để đăng năng sẽ kế tua sẽ tại tua bà nhà về cả láng tua ngọp năng cả láng tầm nát nên là cả đăng đòi cả pro mà mình đăng đòi khỏi nạc kịch đấy đăng đòi cả pro đôi khi nên là dân đăng thà lâu năng về tập bản năng hay dân nó lâu bị thay năng tầm nát tiết chẳng thưa ấy để mình phải giáo nó bê đòi bê stia năng tự nghe nhé chọp vấn đề này từ miền mê riêng chỉ fundamental lesson chỉ mê riêng mô lật thán cứ chặt chia từ sắc rụng năng tham ăn tại encourage chìm rồi tự chặt ở riêng bộ rương năng rương bò dương rương chỉ vật bò dương buồn hết hòn su ở tham bình dương bị khăn tay năng to su thôi này tại dân này dễ thật khăn thầy ọt một tò su chia diệm và dân nhạy máu khăn thầy cứ ẩm nọt ọt thuấn thì tò su nâng cứ xâm đau tật đó sẽ đẹp chia diệm mình lẹ bong thủ rẽ nè prang prang rì ai bị khăn thầy ní cứ ọt một
chim pua ôp bớt sạ tầng lái hai bên dây pì đầu khnông thố cứ ót muộn đăng kỳ lại khnông chật nè đôi chia khăn tây chia lang cao rồi bọn đẹp pra chứ chứ cứ sầm đau từ đó tu meta cả rồi nè thố đá với châu tư rùng ngọc ca khăn cao chêu chào khnông chật nè nè pra chè pra nè cả đói có bàn tay bởi chênh mất chê bởi chào rồi có biệt biên kê đòi mình lại thăng xa phơ cài rồi miên xịt cái đây cầu nâng lầm mông lầm măng lên chân lạt bạc mà nư đôi ấy bê khăn tơ à tam cài nó có đung có đăng tơ bọc pra tơ này dây biển nó cũng ruột cũng rơi chê bê chào ấy chân tơ đôi đa xẹt anh ấy chung phu nè pra để thành nè chè nâng á hay mình miên nơi khăn tây nâng lúc tha đôi mình được đa sản và mình được xa mánh cái mình dễ cái kinh dây thì mình nó nẹ pra mình nó nẹ chê nẹ đăng mình nó chưa cùng ru kế hay kêu kraut cho lọt tôn nàng nữa á thật đôi đa sản chẳng vì ọ lùm ọ đứa có đôi chia mình nữa để làng từ lời cha ọt miên ở làng ca xâm rạp tạ tay luôn chẳng chẳng thua khăn tí để ông thua ban đó ạ tô sạ mình tên nó cứ ạ tô sạ nâng cứ chưa lùm ọ rồi bỏ nẹ pra chia cương làng ca rồi bảo nẹ pra nè ngài hãy đó tu to su phía dìm nó cứ xâm đau từ đó tu vị thì dạ đại là phía dìm thua vầy mỗi đôi mình lẹp bằng thì xót con này xô địch con mũi bỏ sài bì rương thua bọn sọp nâu vắt nâng tẹt sọp nơi mà đòn su tham mấy ắt khởi su bằng sạch dân chăng thế dân chăng thôi nơi nè có thôi tàu mình thôi có sập nâng mình một tì ấy đây mình tên tới thôi mấy ở tiệc quạp cua tam sừng cung ru nơi bỏ dân ở dân kịch tham về xạ xong thay chia bạch hà chun đô tục đô chỉ ca chun nằm nào trong cõi rồi bỏ nè sập đây chỉ tì sờ lạnh bỏ dân tập anh nâng thế dân mình thuế có ở đấy và cần thay cái lô dân cứ thắng đừng xong ấy để ta đua nấu không sừng cung miền và bật thua miền bật bay ni đại lập thừa màu trắng dân còn là rơi rèn tha na để kho dân mình thừa và nâng tứ ấy thừa na để miền bị giàu chân tứ nên à đôi cầm vị thị bồn ấy đôi bây giờ dân phơi ở miền bắc giáo ban ta dân còn là bờ rộp chìm pu nè slap tới hay dân phơi tiền đòn nè ruột chẳng á nó đi đâu không sát na xỉn xỉn cái nước đòn thằng ngày cao được cả thằng ngày slap bỏ bẹ cái tới cái nom nè phơi là o bờ rộp chẳng á về men từ đường phơi ở khăm màu chạy bằng năng tiếp khăm màu còn đang ấy thế cái này nó chỉ riêng để bộ phận bệnh viện mà nữa để xem mà nữa chia từ vô bon son vô tủ sen trâu vô từ đã trâu nông cô pri cô chơi bị ắt bị giàu chẳng ấy ban bọn tham vấn nực nẹt rúa ở nực nẹt sạp nó ở phớ dịch đây lõ chỉ mùi nẹt rúa còn tính nó ngọt ở hai chẳng bộ cô na chỉ bộ cô bị xe rồi bò dương nó cứ tha dương nực lực đỏ nóng dân vô xây để thì là bọn mình bây giờ nó thật thua tiền đó nè rồi sẽ là dân bảo rộp đấy bởi vì thua ở khó về khó đá thật thua ở trâu về trâu và nó xuống đấy xuống tì cần lại thật thua nâu vọt đến nâu thật nói nha các bạn đấy và nó ưu tiêu hoa thà bởi cái nâu không chùm nưa thà tuôn tề vọt bản bán tuôn tề nâu tề bản bán đang chỉ đường bánh hà có phần tất bản nâu không cầm đất mũi tha nâu vọt có bán, nâu tẹt có bán và nâu dân còn là chưa được thả mấy thắng bản nâu vọt tới miền bà đà sạp miền lộ mạch cha, cả nạ cam mạc ca, miền bà xong ấy lộ rịp chom nâu đang sạp thôi tẹt đôi chi bà bạc nhẹ nháy chân có thơ vọt tơ hay à xài giật than khi tờ vọt có chung nê sruol nông lệ cả nâng ạc khói rứa có dân cứ thể thơ nâu vọt đôi chìa khai lô về ba bò là bò là bò lô ấy tớ về miền tô miền ấy chân tớ ăn chân phơi tè chân chua kệ đặt mong tớ cầm oai của bà lô ăn nó trâu môi tiệt
việc không đây thà ta ở nhà dân kết liên chẳng mạch và nó bởi nó không chìm nưa thấy mọi tài hồng đặt chụp tiền bán đòi cho tôi bọn nạ năng bàn hà sự thà không ca mê khởi nghiệp rập tem pi bà rõ đại ca mê năng sử trầy mà phê bụi chất sử trầy bánh tật đại ca mê năng bà rõ nè khla năng à sự trầy không sử khá bọt năng bà rõ nè có đại đấy ôi tê chì bà bốn kê hai mình chờ lời chờ này lại năng chờ lời thà lùm yên hay bà su tham mạch chân xong mình đăng thon thon ri panya rit namaskar ai sop krup ni chi prasang sdap thma chran a thma kan an samnei bos lok chung na namaskar lok kru chi ti krup samrap kana ot dal ban su samnu lok te pruh taeng te sdap chi pracham thngai tiang lai đang xài ắt chả chả còn tài rồi ngay từ cà phê về lý sáng dồn bằng thêm nâng không răng bật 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 nó nè xa thụ tên miền khó xa mà nê dưỡng sử đạp dơ chất tục đã không sắc xa sáng dồn bì bị tùn miền bà điên bà đào bọc bộ bột chân nhầm nà sử bài chất khlang bên tên để xa dương chỉ tọp sử dụng bỏ bỏ ống nè chùa mục và sân chỉ dân ban dồn trâu muối nâng ban đọc cả con ông cả bồn dồn bò rạch sạch trả hình tiệt bộ nước con ông bị thi tương lái dân chỉ nè nòm mục hời chân nè nòm mục nâng ban miền sức đây sẽ lành chô chất con ông rương thầm mẹ vì này chân cư cư chỉ tì chỉ đạt là bò bột bò rạch sạch hời cư chỉ tì tục chất này bột bò rạch sạch đây bột bò rạch sạch quật mình miền tu này tì ấy tế quạt sđap phê chán quạt ăn vặt rương khluôn quạt thầy quạt miền thực chất sđap cụ ơi lược sờ sao đài tại dương này dương miền ở các nông ca prate bạc khluôn ai phong hay miền ở các nông ca chạy đầm lầy tiệt thiếp kê xa học cả nà thoa hình cung bọn cổ đào đầy cổ rốt cả nà miên xùm nua chong xua bọn cổ thá xùm bọn mẹ ta bình dô lpi mà nô bình nhìn là thiết tiếng chất sắp bùm mùi chết cả nà chất bạc sắp bùm buồn nâng chai chìa bình nhìn là thiết nâng miên bùm bẩl nhưng chìa bình nhìn là thiết bùm bẩl nâng bọn chai chìa bà mòn nó không bộ psychology chạy ớt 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 chạy ớt ớt vậy cho dây lăng chọn cái rô xe bọc gọt một khơi nha tại bọn chạy chứ bà muốn chứ bà có lẹt mong bầm bầm nâng thủy bánh chạy bình nhiên đọc nâng chì bình nhiên là thiệt bàm thì mới nâng bạch sầm buồn chẳng dương thật đang thay chất tầng ớt bạch sầm buồn phát sắp bẩm bốn à đọc đuông nâng với chi bình nhiên là thiệt trầm phù chạc khô bình nhiên pí so tầm bình nhiên pí khiên là bình nhiên pí cài dư bình nhiên pí nè tam phân nê ní chạc khô bình nhiên là chất nâng hà ta chạc khô bình nhiên là thiệt nâng mùi ạ nâng ọc bì đuông tam tự chí hà ta sao tạo bình nhiên là thiệt bình nhiên để lưu sử lệnh tam tự chí nâng ọc bì tiếp buồn khiên là bình nhiên là chất pí ní hà ta khiên là bình nhiên là thiệt mùi tiết bầm mùi tam đát đằng ruột chiết nữa hà thật chiêu và hai bình nhiên là thiết mùi tiệt cái hà thật cai giờ bình nhiên là thiết mùi tiệt chẳng chặt đọp vậy thế này chặt đọp nữa hà thật thụy bành chạm bình nhiên là thụy pí bành chạm đọp pí pram đòn pí pram đòn đọp chiêu bình nhiên là thiết pram hay vị bạ mà nô thiết pí nó không là hệ tất cả vị bạ nó đường tì bầm mùi nữa hay tất cả vị bạn, cô sao vị bạn muối hay nâng cô sao vị bạn hay tất cả mùi chúng ta hai thà sam bà đại chăn nã chật chẳng có bán bà nên mình tới nó sam bà đại chăn nã chỉ cách bảo vệ bà hào cũng ao chật lắm chỉ mùi nâng cách hơi mà nói chật lắm chỉ mùi nâng vị bạn xem xí hai thà vị bạn mà nấu thiệt
vì bạn mà đầu thiết đăng tả pì nâng ấy hay nâng không ai hay tất cả cái gì bấy đuông tìm mùi nâng cứ chưa bị cái gì mà đầu thiệt chưa mà đầu thiệt đấy tại chỉ cái gì đuông tìm mùi nâng chẳng bay đuông nâng vì bạn đầu thiệt pí hay nâng cái gì mà đầu thiệt nâng muối à bay nâng à bay nâng rôm tầm muối hà ta mà đầu thiệt hào mùi chẳng chứng ở phòng phòng mùi với cái này bạn phòng mùi ở chật đập bầy chứng pè sập phòng bốn đọ đập bầy nâng chân tức nó sao chật phòng mùi nâng ấy nó sao chật phòng mùi nâng sao tay chia mà nô bình nhiên là thiệt mà nô bình nhiên là thiệt nâng mình đây thật chỉ chật cả mình ở sai tái thuê pram này tì à phòng mùi để cả máu ở sai tái thuê pram này chẳng bởi mình một thiệt xem xem cái này chạy khó bình nhiên là thiệt tam tập thuê phần này sau tập bình nhiên là thiệt tam tập thuê tự chịa khi nào bệnh nhân là thiết tam thì thuê chậm mỏ chiều hai bệnh nhân là thiết tam thì thuê ăn đát ca gì bệnh nhân là thiết tam tái việc cài à kê đi ra môi bị bạ pi khẳng đám hà tham nô thiệt lắm việc tam thì panh chạ thuê mình tha việc tơ tam này các bạn thì chị các bạn chậm mỏ các bạn ăn đát các bạn cài các bạn nâng bay nâng hay đo tơ cao pi nông mình à sai à nông các bạn à sai thuê tăng của môi các bạn rửa à sai thì chất môi của bạn nó xem bên nắng bạn hà tham mà nô về như là thiệt nè bạn đợi khác đợi ta đọc bay nâng trên tới đọc bầm bay đợi đợi đọc bay trên tới nó so phèm không hề tất cả đọc bầm bay đợi đọc bay trên nó so phèm buộc nâng ao so chợ đập pi mà so bầm bay mà cái gì bầm bay mà bị bạ bầm bay mà cái tạ so bầm bốn mà cái tạ bị bạ bầm bốn mà hai cái tạ kê đi ra phẩm bốn lô có tạ phẩm bảy từng ổn bộ của chỗ này tức sốt tay chia mà nô bình nhiên là thiệt ra đố nè ra đâu su tha tại sạch đắng cứ chia sạch thì nè cho chậm bẹ không ngờ rầm bây giờ đây nhé hạt thật sạch được tề vì chỉ ca son nằm mọt chậm pua xung bay po thì sạch đắng có hạt thật sạch ở đây giờ bộ câu thẹn cấm có lộn đâu chậm bẹ nó không ngờ rầm đây lúc tay bật khay na sọp tay mà đong bàn lên chìm bẹ nó không ngả rầm phần tay bên mình bàn đây tha à cọ đời xa tới chung mua tha sạt đằng tề mùi tiệt some somalen pH so ta hai đợi với miền ạ mà nốt ta ạ mà nốt ai chạm vào đại san thị ban đại được tề so ta hai đợi với bản miền ta tham mà chia từng lái với cả bị bạch chay bảo vệ cả bị cam bảo vệ hai tu chỉ vứt để miền khăn prám với ai plap đồ ban cột pel đại l cột so được cột ạ cột so nó cao lắm đầm bay chia bạch chay mình nấu không ẩm nai bọc luôn ấy mình nấu không ẩm nai đây ai đi tìm nà tề sộ kim hếm xôm xua thật ta ca lụa mà hô bởi bài đòi pra sạch sạch tình vì xa xa rắp ta khó rực tê chùm nôn sạch sạch đa rực tê hai xâm nô môi tiết xôm xua thật hai đa vấy lùm chắc rú cung nâu sọc kráu tràn chiên sọc mài ta thầm mà nâng miên bầm nón tự vinh rửa ạ nâng chìa bánh hạp to khuôn mình tên tư
còn tại trong đó clear mà riêng sốt khác vô nếu nông sốt có riêng ban đấy bên là vô chờn màu đấy nếu ngay bị kê bị ai tới chỉ từ sờ là từ ấy chẳng tới ban practice ban riêng ấy khác bên năng ai miền ấy bị xa chiên sọc chứ cần là trong mà sầm ra riêng vừa vừa che chờn bị là nguồn tam toàn ai sọc nó mình chỉ lẹ bằng ấy tế đo pe và lẽ thử tàu màu chẳng ấy được còn ấy khỏi tàu lên máu còn đắng vừa mình đầu lơ dương ấy chứ bạp nó lơ kề và tê kề mình và tê dương khoảng bọn tay của mình chỉ ca kịch với hệ tê mà nó tờ tàu màu thò mà đa chẳng vừa riêng sốt bởi dân từ đào chờn với riêng mà chè ai đường lộ bài lộ ấy về miền mà hồ miền ấy nâng về ai pa pol nâng mình pa pol và dân cầm mong sạch ở cái cặp cái ấy tức là nâng về pẹp pol nâng ca cầm mong ở cái cặp rồi có sạch rùa rồi chia sạch bậc kia bậc con ấy khởi vô màu thưa từng rùa nâng về pa pol ấy bên tai bờ sạch cái lộ tìm xa sạp dân tự tính rô sạt đấy bố xua chán ạ tí mùi cha cứ thà trăng rô pa và chả rã chật tật tự chiến chia sau mà nó sẽ về tận đây cho hai đầu với cơ ná mình khơi bay tệ chia tự sắc bạc cọp chia mũi sàm sập cư miên sàm sập bì hay trăng bay tệ chia tự sắc này miên tái vì pro bay tại nước việt cầu kriệt chiêng sọc hạ nước là ất sọc hồng chiêng chẳng á biết đo tầm nặng cả mỗi đây mình chạm bạch miên bay tại thế chẳng bàn về mỗi lộc chỉ cần lử che thà tì na miên bay tết tì nú tay thì miên sọc hạ tay thì miên sau mà nọ tì na miên sọc hạ rồi sau mà nọ mình bọc gót thì miên bay tại thế chẳng á này giờ biển đang thực cái tới giờ là bị pro ấy bị pro sợ bay tệ nó sợ khác là của màn chè của màn thà dương đào tôi không pray hay hot các đào chẳng tới sập từ lưu xâm lên từ hồ của các hết bay tệ là anh nó bay tệ đọc về ban từ ngu từ phật hai chẳng tới có su luôn tới với ca sĩ đại sọc là anh nó sọc khác chúng vị trí tầm nặng cao cày môi tiết viêm men o năng lưu tật năng tiệt tới cái nhé tác viêm miễn dịch đấy sọc đài à cái nặng o nó còn sọc nồng nồng đài tác bay tại viêm bằng hai luôn lang kiềng thứ pì sông bạch ma bồn yol trăng sạ sam phê đệ chạ khọ chiết đám ta sạ sam sam bảo vệ năng sát thân nát tật thật nếu trăng ná này lệ cái nặng rụt từng buồn nè thật nâu pe là về cao hết pe tăng nâu nằng ai chẳng á mình rọp vô pe bị nhẹ tê tị bấy sắp phải chết xa thì là nãy chết sắc trong đòi phúm sau mà nó chia ca một phúm ru một phúm nâng lỗ có trả phúm các nông phúm sàm sập cái này chúng ta rọp dạng ná sàm sập dừng dây ca mà phôm ru bộ phôm nâng lâu có tạ phôm nâng à nâng dây bí phôm bỏ chật chẳng á dây bí phôm bỏ chật tại dây xàm sập phôm nâng phôm bỏ sạch phôm bỏ sạch tầng ớt miền xàm sập mùi hay đọ tại ạ xanh dây sạch mùi máu nó so xàm sập nâng hài chẳng á xàm sập đọ ạ xanh dây sạch vô ăn miền chật đáp năng thế. Tí buôn cái này chúng ta chặt từng ô trong đời hai khơi chẳng cứ tha chia nẻ hai nâng chia sẻ hết tất cả chặt
nâng nẹ hẹt mẹn hẹt vì mình mẹn chứ tu hẹt hay đòi chia sẻ hẹt từ cả chất vì mình mẹn chứ tu hẹt mẹn bần thấy vì mình hẹt đâu chứ mùi vỉa kiến ngắn đấy đôi mà đai đừng côn cho thật côn đôi chỉ hẹt côn tục đôi chỉ hẹt chất đôi chỉ mặt đài chẳng nói ưu tiên hòa bởi dân dây tha chữ khó tàu rơn dân chồng chồng khó tàu cô này chúng xua tha alo nè ná cô nè cô sấy đúng không nè mẹ nè mai ta nhóm mẹ cô nè nhóm chị mai nè mùi tiệt ô mai á mai đang miền cô nè dạ yeah, nhóm miền cô thấy nhé chẳng hạn nè hát đôi chỉ mày bật lại ta mày đó sẽ hết từ các mai có bệnh mấy mai mền cồn mấy có bệnh tay mai mền cồn hiểu lắm này này tiếp pram cái này chúng ngó hai đầu vây mình đầu thuyền đầu vây chân này chất mình miên chăn tệ chia tự sập bởi dương trong cực rương ở vây đại cần lõng mốt cứ dương trâu tăng chất nè từ cực bàn u vi chia kệ để ra chất hai viên miên cầm lăng sao không năng về mình chỉ riêng mà nói về về chuyện này nó chuyện này cực trong say tê vì còn là ba thuê đó hướng thuê ấy nô nấu bị thay chập xinh xinh khỏi ta mình tên tới về mình còn để mình tu nữa tí ba thuê ta còn nói thế là na đặc ấy cho mình đăng này còn đăng này thì bấm môi lòng cha kêu tha mà nô mình nè miền khăn pram hái tam tụm lót còn lò móc kì ở tứ của sáu chun tại khăn mũi cứ bị như là khăn cha kêu tha mình trừ cái má có cực thành chẳng đại à, chẳng hạn tại cái này cực thập ở hai thì chắc chắn vô thả ca từ tu của sao rồi bỏ nè slap cứ trâm tại chặt đăng phần nọ bậc cọt vô lần chăng nó cho vậy và là nó không tiện nó dân slap mà xôm bình nhiên khăn chơi màu từ tu là chơi màu mày cả bậc cọt cực thả miền tại chặt đăng cọt vô phần nó còn giờ được rương rương năng lành bà này này tạo vô đề nên dễ đừng vô đề còn vô tham miên bẩn lưng miên bình nhiên là từ mẹ sau sọc nung việc miên ru với còn miên còn miên vô tham miên ru về u bên đâu không tịch thệ chẳng hạn bản ca sát na chán đời sa miên tịch thệ nương ai dương này căn bồ tát na nương chính vì tịch thệ nương miên ban nè ao từ vô tham miên bình nhiên từ mẹ mau từ tu lúc vì đôi ta nông thông lạch thịt ở tây thì thay vì nhiên tình đồng mùi bẻ đôi đặc nhiên ừ, bà mình quạp chặt bẻ cứ cầm chặt vì nhiên nó tự than rụa tàu à, bà thà cổ rụp bẻ tấu bẻ vô vì nhiên tình đồng than xua tàu nhé kê thành chắc chúng ta kê khó cho dân là từ vì nhiên hỏi ngay mình khó đài nhé rồi vì nhiên vì chị bò rầm mát nàng tại sát miền miền túc cứ chưa bảnh nhạt nó về để dân nức từ đó sát miền túc hay dân ở tư ao bảnh nhạt ở tư ở bò rầm mạt tê đôi tham của phong tai này dễ ở sấp chăng á tham này dễ ở nhiệt nhôm sấp ở nhẹ tầng ở nhiệt sấp tham ăn dễ ở so tạo vì nhiên sấp tê khi phía xa này dễ á thôi bắt tha cùng phong sấp nó so tạo vì nhiên với cả lang so tạo vì nhiên với nhẹ sấp phần tai tham ăn dễ như vậy cả chim ran po chim po chạy khọ vinh nhiên tiếng lại chim ran po chim po sao tạo vinh nhiên tiếng lại mấy này thầm mày anh đang với chi bịa cả lưỡi chi bịa với chạy cả tê ta đôi tu rồi sao chăng ta cái phơi chưa tu sao cái hào tu sao hai cái lên hào thà IC cái lên hào thà battery cái lên hào thà sấy để chi bùng này chơi nào sử dụng tu sao mà cứ complete set đây này dễ hết bao giờ sẽ đạp cái nghiệp bạn năng chẳng vào vật vật tây Lisa ô màu không được chỉ lớn
mùi tiết chắc ta miên bệnh thô ở vấy đâm bấy bắt đầu bắt không chỉ vật bệnh chạm tháng ngày xâm rạp nẹ miên chứng ngữ depression nâng biết ta cũng chắc nâng dù ở khlây khlây tâu nâng krau bì ca dù vì mình nghe thì nâng chọn ta shortcut play chẳng hạn vì nâng cao depression mùi tiết là ta chọn shortcut nâng depression mùi tiết là phụ à depression ông thô sẽ cái cứ tô sạ mô là chật hai bên xong dù nấu thả rõ xong khai mà thôi bởi vì chết tập ngợp màu đúng không ạ để đối với chết cho là short khả năng depression mùi tiết hoặc tơ tam lùm đạp đạp sân đã chật đạp sân mở chẳng á đã chật đạp sân mở vì chà nà sân mở little by little step by step à nó stress nó tư bà đá tại ta chọn tư à đã chom á, thôi mùi tiết, ôi nghe như vậy chom sao vậy? Depress mùi tiết, sí? Chứ depress vì mau bị ấy, thà mau bị dương ớt từ tua nâu sấy, đại vì mình sờ tan cần được bảo dương, ăn tua depression. Thôi nè, tơ nè tơ nè cái nhé. Mạch, từ thời ấy khả năng mà sẽ đáp thôi nó còn depress đây. Thôi, ta mình vô bị lệ cái nạn thò mà chuyện. Chờ lâu slow down thì lâu lâu dễ làm nâng sân đó nhé đại chợt thành tích và nắng thành thủ và làm bông bông tươi anh cho làm được nước lúc bốn giây ra đi press tiền pro on your thắt thua từng lái cà phê bách chạy bởi trong ban lấy thành tích nâng thà thua từng lái miền hai tư cả làm và riêng chất ở vô là nâng anh lấy vậy và dừng vô là ở đặc biệt nông khay bên đây vô ăn sốp heo về ăn nồng, cột giang miền hai tự cả là, cột giang miền hai tự cả là, dễ thầm mấy hệ tọt bạc bùi về, bởi vô thô cao bị hết ăn miền depression này, ăn miền stress tiệt, ăn miền depression cao ở nhà nhai chờ này, tụ bay về cùng bông cát, có chia bị cháy oil lên cao tiệt đây, cần nặng depression, tụ sẽ cao là, pro về bớt sốp chỉ muối nâng ăn đất tha rồi, vì chuộc nâng riêng để anh mình pra thà. Chmua account, chmua tusana, plugget, kia chmua Facebook. Lược lang bun topi twer kate group hai, lược lang ta som out manning. Bots rai, do you make the hout ham prehari chia, tom. Bru hương ni, yum prekarna, ban stamp dong hai, bun tie rope video no. Mối bụng khởi sở Rừng nước cứ bỏ ông trông bỏ rộp châm bộ ế rạ kạp bạc tần nịa kỳ rịa nịa kỳ rịa nâng kà lpì xa mây bà xa mạ xa mạ xa mạ bộ bột môn á, bộ bột môn ông bà xa mạng cổ đòm dương tiệt rộp ở xong khai cho nam môn á được nông xa mây bộ bột cả xa bạ nâng lộp bùa bộ bật tập bạ thô ở rộp mơn cho nam á cả nông môn nước ở dụ bì mơn cho nam bọn tay đời xa lộp trở bạc môn nâng slap tới mình bàn xâm đai anh chính cô sa là cam nâng miến có thưa ai lục và đại san thị chia đại niệm cơ địa đại niệm cơ địa nâng cư miến sập bát miến ấy sập ba ấm bên tai đại sa miến cô sa bị ba pro từ bát can đầu lục nâng mình bàn sập đại chính thưa ơi mình sốc sập bài không ca ruột nâu không niêm chỉ sự đại nghĩa cơ địa năng tề đôi chỉ nếu không ca mà cún co mình thưa ơi cọt bàn sốc sập bài đại việc cái đau cả hai ơi mình tên tới trong ngóp của ngọn cả tiền vì ơi miền ở dụ quê anh chăng thứ hào đặt ca là nghĩa cơ địa chứ trong ngọp của một ca đấy còn cá này cái thằng ruột mình quặm ngọp của để sao bị bạn cầm chẳng
đời xa đăng chiệt nơi chấm hay có đăng đai tha vị bạc cam rồi bỏ luôn ấy miền tại chùa Presama Samput ong tham ấy thế đại lại chùi bùm phơ phơ làm bay rồi vị thi ná ơi chênh chạ vì tục lòng bạn nâng bàn ơi sẽ đại niệm nâng miền côn của mầm sát nâng một đo sầm mai bộ phụt dân á nè, nịa nó cứ mẹ dụ về những tăng vì nông mau là hôn rộp rộp ở sông khai cho nằm hồ ngọp ngọp một cao túc lâm bá à dụ về những ngọp một cao nâng tam bộ vọt bệ quan nâng dùm nô nè hay bộ trầy nịa nâng sát rụp sở sát nè rồi cả lạc khai mà đoàn nâng thơ bị thi chỉ riêng đầm bay rô bắt đầy chỉ riêng đôi chỉ riêng à dài vậy hay nè cái gì những che kia tha những tăng pi sao mai Phật ca muôn màu hay kia tha những cọ đằng đá tha cầu pi nè tra đằng mình đằng chậm lại thì mình được miền kỳ lệ đủ bay liền chọc thà giang ná có chơi mồi đài được chưa nè để ơi côn chỉ riêng men tên đó cứ chỉ riêng trong rô và bột để trong trong rô nè tra đằng bờ men nè na chay rối cứ bọc cát chỉ chinh mau bị nè tra đằng ai bàn chay nằng rối chẳng men kia tha chỉ đam tha cần sợ thị bạch tây rìa chia cần sợ rìa chia để che sẹo rồi chỉ đam kia tha nó về nô cái tràn bạn là sùng nú xua bẹ pon nâng bề rìa chia thôm nâng cả lại cần sọ thị bạch tây rìa chia nâng bề rìa chia đó thực bạch đây nâng thôm mình này tập bề rìa chia nâng thôm mình bề chia tô chứ để xua tha ta đôi mặt đách đại hai tham bề rìa chia thôm á bề rìa chia để thôm đạch thôm mà nâng cứ bề rìa chia đôi mặt đách cả nó miền bờ rọ nâng che tạt từ lập bong bên nhà chlao với mình che trâu sao cọp chuồn pe pre bờ một kêu này dường bờ ông từ tại bàn tre nâng miền nục mình nè cọp bông tại đào từ bờ lòng chìm riêng nâng chuột bờ ông xạ su từ na mỏ na ấy tham đa chấn hợp tha từ riêng cái lô cho bàn côn cầm mầm nè bọn thấu này anh từ chuyện năng mình cho thì chấm này bọn này anh năng mỏ này mỏ thật hà cột bừng riên bọn bừng riên từng sầm nú bừng riên tiếng chấm lời bọn thà nè bà cồn sậy nè năng xua thà cần số à thị bạch tây rìa chìa năng ta bờ rìa chìa đội mà đách đã hà thà bờ rìa chìa thông nú nó chỉ ít ra chỉ thông men tên mình miền ấy thôm lơ to tiệt nó phụ nẹp phong tiếng phuông kê nâng chơi thả miền na miền lôi miền cạ miền bò rì vai hai bần vỡ ông chơi yeah. Bà bột trầy nẹ nâng xuân chắn nẹ trời chơi thả chặt thuê rìa thì bật tay rìa chìa chẳng á bộ cô na chìa ạ thập ở đây lơ thuê tiền bà mùi bán bộ cô nú tập chú mùa thá chìa bà rìa chìa thôm mềm tên ở miền ấy thôm chiêng nâng tiệt đê thông năng tí này cứ thông nực nông phía phần nét phía đất chia phía chấm mô phía đát phía cai phía chật miền này thả không miền này ná ai phơ ôi bộ cổ nâng nhọp nhô bàn tế tam rời dạ phía tiền bởi mũi phía nà mùi ọt miền này ná rùm khàn bàn tam phần nét vậy này chồng phơ rụp đi mật dàng mấy có mân bẩm phòn lột bàn tam tự chi này anh chọn sự sao này anh chọn bờ châu này anh chọn chê này anh chọn ấy có mình ai phơi lốt nhọp nhọp bàn tam chỉ móc có đôi khné tam đạt có đôi khné tam cái có đôi khné tam chất có đôi khné thông không tin ít thông đòi miễn sạch tệ năng xăm bờ chế nhé không cá cướp cồn chẳng ba bọc cồn ná miền cá cướp cồn nơi thuê tiếng bờ muối đòi sạch tệ xăm bờ chế nhé bàn lò hái bộ cô nói ai mô thai chia bà rì chìa thông mềm tên chìa bộ cô nói chìa nhẹ thông bật bật cận cứ thông khăn ca cực cực đồng thuyền
nâng ngày nâng sầm nô nâng số chia lại mình đã bắn nâng và to từ tiếp đôi ta cần sợ rìa chia để chia sẻ rào cho rìa chia đôi mà đấy để mua thà miền thổ lì từ bà hái miền đấy thà sẽ rào nó cặp ba là mình bà lại thổ lì cần sợ rìa chia để chia sẻ rào sẽ ra nâng phải là cặp ba để chia để thổ lì nên là bộ để rìa chia đôi mà đấy để mua thà miền cặp ba là xa đó các bạn mình bật lại thủ lý rồi tham miên thủ lý từ para hơi chạy về sẽ ra xa rồi bỏ lộ vậy ở nghề máu tha về thì chia đôi mà đấy để cho một tham mình miên các bạn bật lại đôi thủ lý các bạn sạch chẳng chấm lại thôi mà đã bao cọt chỉ lại thà cọ sabu cọ nè cọ nu liêng gì mà để anh dành cho à chấm lại từ lại thà rìa rìa chia để miền chư mùa thả các bà sát để miền chư mùa thả các bà mình bật lại đầu thủ lý không tin ý cứ chỉ chư mùa này kỹ lệ chỉ chư mùa này rìa kẹt chỉ đào bột cô là muối liền chùm rìa nơi rìa kẹt vì sân đàn ở chật bán bột cô nốt chư mùa thả chia rìa rìa chia đáy mình miền thủ lý bật lại các bà sát chẳng dễ tham mình nô o kỹ lệ nâng á đại việt sát hay là sát chẳng xảy ra các thông tin cứ sẵn đàn là chết quý miên đây bằng cọp chẳng vừa thôi chôn á được cho lại rúi cho lại về mà rồi tề nên à miên cho ra to tiệt phần là phần đằng cho mà gọi về plek là đại to to tiệt năng ai bảo rồi nâng riêng cho ta sầm nuôi chầm lao ấy mà to từ tiệt bên đằng đam ta lo chậm nâng bảo rồi nâng có ban sầm lại sao ta rồi dây sợi đã bị thòm không nè có tới chiêng cái điện khẩn là chiêng chọc đạch điện nó bay gặp tôi phăng máu ngợp bị tật máu máu thay cùng bà bột cạt làng khăn lột hải khơi bà rõ nắng xua rô bà bột tần ở tỷ na nâng bà rõ nắng prap tớ có tờ rô bà sa ma sam put xạ xua bà nhà hạp xem xên tớ đời xa chỉ sát đề đi chán mình ai xâm rạch quân ở thổi bán phần tái bán rụng đỏ hạ tục lũng bạ đợt đề mình xưa rùa xa cam mình xưa rùa cho ngọp có một cao nâng tục lũng bạ và mà nâng từ bàn xa bảo liếp nâu bê đà chú bè xa mà xa mà bụt nâng chọn nâu chỉ vật chân tiết của bán chọn chỗ tệ của bán vì ọt ọt bà bạ thì để xa bài nâng cam của quân ấy bán để kê đời ai anh bình bản năng và sầm nô bản năng á, rứa nước miền đại hồ hải đấy nó nồng bằng cờ lật tật tì bản đi cái lại biển này vô chạm sơ sét cái tàu ấy nước miền sầm đại thầy chú muốn chú muốn về nha đò rạp na nơi miền chỉ vứt đò rạp nốt nơi từ miền sực đầy tục chú muốn lo phần mình bọc cọt thằng ngọp tao vừa chọc tục thì tục xinh tiện và anh cùng ai sập cột máu nhưng mà nè xua sầm nồi muối bị chưa bọt phơi sấy, rứ đâm đầm nám sấy, rứ đầm nám nốt ban mũi khai, sập từ miền sạt xì, hơi dướng, dột thầm bột ban lửa sấy đầm nám nốt, cà phê cầm oi sấy, rứ đầm nám nốt việc khôi, tiếng đăng thập về ban ruồi, việc xí đăng tại ngọp, phần tái nẹ ban không bầm nón cà phê sấy, rứ đầm nám tê tơ nẹ ban đặt và na thị bàn, ơi, riêng năng về lủng ba. Vì dân bánh tăng vì môn mò xí, dân tăng chất thạc ca phía đó là năng việc khả năng thú á. Vì dân mình miền chê tần nè xâm lạp. Nên là phần là chất dân nó phổ bạ thơ ác lại năng. Vẫn là thamà lực rương ủ tì hò mùi, đôi chì bệt chì bộ cò mà rập hoạt năng.
bây lệ thuở bây nâng vô tờ câu chinh vì khua khá bà bò bà chia bà bà bơm bì xa nâng ê thăm mà đá tờ câu bà bê nâu khăn nâng vì xì khăn nâng vì rùa dù tiệt cơ bần đọc bà vô chinh máu vì rùa hoạt cán tính tóc vì ngọp tờ cơ bần tay chì vô nâng còn tăng chất thập chia bà rô có khả nâng vô chinh chẳng vì rùa biếp mách rùa biếp nâng tớ hưởng bò viên đó dưỡng chia bà rô bà nâng tờ câu nâng tờ chinh máu vì ngọp à mình chúng ta đặt bàn để bàn phong khi nào vô chân bị cái môi từ cái môi, chân bây giờ tăng chất thập bánh cà pía mồn pê về máu, cắt tam vi này chay on nắng về ở trâu bàn để ba tê, còn là sạch đồ lơ à cà cất bao giờ nương, còn khi nào về làm bạn tích thứ ấy đã về mình bạc bò so nung cà tê về trâu tập bạc bò lại. Dương nó không phụ mình và lại phụ sao nó về mình cao đây. Bánh tao mến thao ọt miên sát nâu nâng chúng ca sát với nâu nâng xếp hơi của miên. Nâng à, bánh khăn tha tăng chất ở bàn lõ thả bánh cà phê chẳng tới vì ọt chùm rớt và ọt bánh vì ngọp ọt chẳng. Ọt ấy xí. Nâng chú lại bàn bánh nâng nâng bánh ná đây. Chú lại ôi mạch tiết ọt cao đây nâng. Xong khăn nó lơ ca tăng chất bỏ dương nâng. Bong vin vin ấy so sa miên sọ chẳng ăn mình ruột à trong gần á phải cùng ấy ta từ đây Phật sa sơn á ai oi mình nô khai chia sẻ thấy rư nẹp miên ban được tề à sách dân apply và dân chọn apply vô thôi nẹp miên apply đó miên từng ao ta nên ngày ưu tiên ao đôi lẽ cả nạ ca phơ chùm núi có bảo ông ta sầm đài à là vật cả dạ su bảo ông ta tớ bộc cốt phơ giang nát đầm bay bàn trọp bảo ông ta vứt ốt tha tá vân tật tề thành nhàng bộc cốt prang prai mình chill mình khai cái đầu từ chè chè đá mình mấy như độ trọp bàn giấy pika prang là ngay sự thay Bill Gates có còn giấy đấy thạc miền lôi na để cả lắng đôi mình rõ như thế sự điên tại khnề đó sẽ thay như vậy hay một phần như vậy được khnề nè sạch dương apply thế dương chọn apply tôi sẽ thấy apply chân tự đối với giỏi bài chữ bón bằng gì bị giỏi buồn tim mũi ốt than là sam bát tiề cái nhất prang prai tim bị ara cả sam bát tiề thay là sao trop sầm bát để ro ban nè tim bấy sầm mẹ chi vì ta chai nắng ở bị đăng chân nồi mình chơi thì chai plơn plơn là bài si song hư ha ở bị giàu à, thì muốn xem coi là nhà mà tự tác sạp cục mà được trở anh sao ta chỉ hai ở cao chỉ nhẹ miên đấy bờ follow tam nắng sao ta dừng apply thì dừng chọn apply nhẹ miên thôi thôi ở hai ở cao nhẹ miên được miên ta đập côn thua ấy mối trâu bọc cọp từ đói ất ti ba tật thô miền chăn tè vi địa chật tạ vi mang xa đó tớ sự thấy nó có đau tam nâng này tụ bay con mình dây thô nó có đau tam nâng này sự thấy nó chơi môi sự thấy nó được miền cô ca cho bà lo sự thấy nó được miền vi địa sự thấy nó được miền chật tạ ca vô chật tộc đặc nông gà gì càng gì sự thấy nó được khoa chìm này đầm cái này chẳng đầm bay ôi sầm rách dây môi à thô nó ôi tôi chỉ thấy cả bạn ôi tôi chưa ờ nẹp cái liên sốt của bạn ơi tôi chia sẻ của bạn là ít thì bạn được thôi ông thà ôi sầm rách cướp đường ôi đi dân cuồng đạo với ở chòm miền buồn miền chăn tiệt cứ chìm non chìm nô chất nâng cô đau bà lò hái đặt plan hái start cần nó chong ở start bao nưng ở thơ bao nưng mạch sầm rách cái này ngay trâu ta thơ ai càng nghe thùng đom tại mà đom bán phớt với ai càng nghe cái bẹp cái bọc nửa chục tương lai mình đã có tập phơi sợi thay tại mà đom thế còn mình bơm càng nghe em mình đưa mình ai khai chưa sợi thay bán cứ mình được bơm càng nghe trong ba là thùng mòn à đang từ sợi thay mà rồi vậy càng nghe mình thọc tiệp thì thọc tiệp mà đưa đó típ ta khó đại được tế đại kết tha bập bút chuối rồi bắt đầu từ đây mà nốt ôi chục chế không chìm nuôi rồi gì miễn khỏi nông chim núi có bọn bơi điên mơ mơ đợi pel na thế nẹt đào tam cày bọn này
bây là khơi cả đỏ ngọt mũi đắng ông tha mình được xà mánh mơ khơi cả đỏ chứ mình được chưa được bỏ bị giỏi bây bị ngọt từ nè có phải tết bao nhiêu miền prai nhá là bỏ phần năng ai thôi cả trộm sầm mặt bàn thấy nhé quạt phải lấy khơi vô năng vô tư cái trâu cam chấm này chấm mà chấm này ấy vô từ lỗ bàn tới quạt vô từ tinh đau vô từ tinh mây bắp bê tinh mây bắp bê từ tinh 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 vô lúc cất lại chưa nè miền mỏng thấy nhé thà miền cướp ruột chiết nợ không cả phần người bỏ về sầm mà sầm bột nè còn tại họ ngay chi áp hoa dương ẩn riêng dương ẩn riêng dương nằm khnề bòn mỏng dương nằm khnề sâu dương nằm khnề bị thi dương ẩn riêng vô mà ăn vặt bộ bút miền riêng ở khai trên nẹp miền này bằng riêng ở khơi thầm miền đầm bay ai tiệt bao vị chia hàng cao skill hàng khéo riêng kịch kịch trong tầm miền này đòi kịch kịch thà cả nằm miền nó bị ở chà bộ bút ở đây đầm ná ở miền mình có phần tái ở đằng thật từ đào miền đầm bay ai chương bản miền three step nó cả bờ biển bộ bút à bây giờ tìm mới nó cứ bờ biển ở miền cái này bằng prai thay ra xa chè trái anh sẽ cùng nữa là anh nâng bờ biển ở miền có phần tái đời xa miền là bỏ phần đằng háo vừa rồi sọc bên tên vừa ở khơi khơi mà nuôi nó từ trên ni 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 cao tục đau cả hai nhà miền trọp chia ra nó có dùng đây thảo viên mân trầm phần đằng thế chương thảo miền ấy tiết trong miền sầm bạt to khốn đại mà anh chưa sầm bạt hàng cái đó đại miền sát thi cái này cả chưa trâu vô trâu không luôn nè miền sầm cả bắp bắp lo tiệt bà nè mình miền cả vô trâu bà nè mình miền sầm cứ cả bắp bắp lo bây giờ nè khai chiến nè miền nè đằng chi áo vút sầm rập bầm phai bị phục lộ thấy nhé chương trâu miền lùm đạp bảo vệ miền ao tầm miền chẳng nghe miền hơi nè trâu miền ấy tiệt à sầm bạt hàng cáu chăm bách trâu miền chỉ step tí mùi step tí pi trâu miền sầm bạt hàng khnông trâu miền cai vô trâu thấy nhé chưa trâu trâu miền sơn lật thua hơi trâu miên trà kẹ bò để trà với nhẹ cái này chân bầm toàn miên phong trà mấy khi vì miên step ấy bộ phận bởi miên step trầm trơ nè miên cà vô trâu mình miên cà vô khó tàn rô khó nẹ miên nó đắc nằm khơi bật đẹp đà chân chăm bách trâu miên xa ma tự thể trâu miên sở thiệt trâu trâu miên cà chưa trâu trâu miên sở cứ cà bộ phận lò trâu miên cha kẹ cứ cả lẹ bong chui đòn nẹt cầm sọt từ đầu cuột trâu miên bành nhá cứ cả yul hạt phật này chỉ vật này chỉ bà lọ phụ ấy ban chỉ nẹt trâu miên là nóng miên để thua nâng tê để thua ở nẹt ban sốc ngóp nơi nóng cầm nô miên phải là bỏ nẹt ba nẹt miên để trọp miên để tầm này miên để yul sạn chỉ tập tì muối nẹt khoa sát thiê khoa sờ khóa trà kia, khóa bà nhá rốt phép sốc ngọc mình khởi tế căn tế bà cuốt căn tế bà chênh khởi nhá nẹ miên nâu Singapore nẹ miên nâu Cô Rê xùm lạp khuôn trở đời xa ấy đa ta sập tì mùi nâng vì khóa sập tì bí miên là bọc hàng kéo tại khóa là bọc hàng khá nông à buôn đa mà chỉ là bọc hàng kéo à buôn mình nè chỉ là bọc hàng khá nông để nẹ ai rốt nâu để sốc ngọc bàn vấn tại chỉ vượt nế vì mình chọc trăm phần nâng vì nếu tại vần bà nè nó bây giờ nè miên bà nhà căn từ khu vực tới khơi thà đồng na để cả chả chư sập rồi biếp nè ta nè nó bình chật đấy bà bây chất nó chẳng thở có phần tay bà nè nuôi nải nâng cả cả chả chư sập prăng rô si cho lăng tích ngọt bạn rô si cho lăng tích ngọt bạn nè thuyền tròn nâng cả lại nóng miên mùi tiệt cứ bà đại bà tiết đầm bày lên chả ngọt cứ bị bà xa nà đầm bấy trên ở phốt vì chỉ vứt nâng tay mà đoạn step bao bây giờ chẳng ạ mình to từ tiết nu chê cô nhầm cái nè thoáng cùng ấy sọc cục máu nhầm cái nè miên xùm nổ mũi xùm cừu mà chắc chùi chlai phòng tàm đại khi nhầm sẵn kết mơ chật khuôn anh còn lòng mốc hơn thà chật là bọc nhầm nâu chọp chùm bẹ khlăng nè từ lơ lôi cắt trong miên trong bàn trong sọc
chong sruol chong saat chong sang ha hay nung chong hư ha doi maha sithai tiet phong ta khom kana ku rian hay nung kit baep na kla tau teup aich rum doh chat muay ni oi ruoch phot pi tanha doi ban riep rop khang leu nung teup ban kru khom kana ko chi neak khat ta kae da ku neu srok treang neu khang lech thma thma neu khang kae neu prai chola sa nên ăn miên phở ấy cào bị phì yếm đắng nâng tề đắng lỗ hô đào để khơi thạt tu tàn hà nó bị chít tô miên mỏng bản nhà cả láng bị mình trầm tật thân nặng cất đấy khơi thạt vì bật từ chít tô nằm cùng vòi chán đó khơi như chít tô bờ toàn khơi tô với nó để chọn như thế phần tai riêng chọn miên chọn bán trong phì chi bật thổi chuồn đi biết đâu ta miên chẳng sự bay mà nuôi hình dây con cá bông dây đặc nhóm chọn ba đấy đấy cá bông thì chọn này nè đài mình lợp sầm nuôi đôi chê cô nó mệt ở chọn ba này nè vừa mà nuôi ở chọn ba đôi chê cô nó tồi tệ anh à kia là chẳng nữ sao tá nữ trơ ca trọp sầm bát nữ chui nữ đồ ấy thầm mà đà mình nữ lên trời ca ấy anh à kia lên tới lên nha lên trời ca chẳng biết chỉ riêng thăm ở đá vì anh bên chùm lai ấy tới chơi cố riêng chọn miền chọn bàn ấy miền chọn miền chọn bàn đập sọ thế lố có chọn miền chọn bàn cướp tật khnề chắc bờ ở chọn miền chọn bàn đấy có rụp thô vì này là ở chọn cục khnề bà hai riêng riêng đài mình có rụp thô vì này cả nó chật toàn là hà nó bên đâu miền đúng không bạn trả nên sẽ nạp xem tôi gặp quân của họ từ dây vô chất vô tham kê tàu kê chô chất tàu ôi bố tàu lơ khla y khla nàng là hồn đoàn lô khla nạp bê kê hộp bài tàu hộp nê hộp nô vô chất vô tham kê nữa nó hướng ấy sao rừng chong bàn đừng ổn hãy đứng sất tập bộ phụt hàm đừng ổn lại nâng bộ phụt hàm đừng ổn hào thàn nâng chìa nên sẽ nạp mình này thà chỉ rừng đai ba bạch chất mình cua thờ tê nàng phần mấy ban đâu ta thưa thưa mà bị chọn ban nàng hại ban gì chết ta thưa nàng thưa kêu thưa mò tu tì sọt tật ấy sọc khớp để lột thưa khớp cái này nàng mà bị riêng chọn ban nàng hại đọ ta chết tòng chọn ban nàng trên mũi ót miên tôi thưa thế cùng một cái họ tham ăn tha sủng kêu mà nữa anh chưa thế nàng men thế ót ban ấy mà bật thưa nàng bộ về miền bàn ấy về nông đài nghe này bàn ấy về nông đài là mình chơi đặc khom nương này mình chơi thật sôi mình chơi thật tròn ôi kê mình chơi thật ôi nè ôi nô nương này bị chơi thật ban bị chơi thật phở nương chứng riêng toàn là hai đi chọp mình chọp từ chơi cô nè su tê chọp từng ót nồng từng nẹt tê từng nẹt ót tê từng nẹt thô nẹt ót thô chọp từng ót nồng còn là thao cana dường đắng về nấu miên smart đầy chọn chó có vận tải về nấu không cọp khăn đã mình biết biến khuôn ấy mình biết biến nhẹ đột tê bằng off đi smart phía bên trên cầm lăng cay cầm lăng chất và bật tam cầm lăng để khuôn ai miền mình biết biến mình thôi khó chịu bập tật loạn phần năng thôi chuyển những phần năng để thao ót chọn miên chọn bàn nó cũng chưa tăng ở tham ăn nó có chọn miên chọn bàn đây bạn cần tham bơ cọ mình thưa là vẫn đang à chia sẻ tham bơ na để tổ kinh bảo anh kê lùi plon kê rồi có kia khnào cọ phải chào kê đầm bay bán nó mình thưa à nông vẫn suốt đấy suốt má này suốt má chọn bán này chọn ta ưu tiên ho thả lỡ cái tục lùi ọt mà chả mà liền là la nông nôm nắng vẫn mà đời khởi gần mạch thế chạy đầy toàn hào phong vật tình và định bàn phong vô tôi tình đã nên tôi bay bàn cho mọc luôn ấy có cho tôi prao ấy xây này thế này bạch tôi xua nẹp xây xua là tham án nó chong bàn ấy chong còn là chong dưỡng vì miên cầm rất mình tự khó chí bạc khó thật lọc mình tự khó thô vì này ấy đâm ấy nó ngài vụ ấy cầm rất chật nó dưỡng đăng cho bán lô phẹp mua là chật bầm bầy đuông nó thật chốn nó mới thằng o nó ạ nó mới thằng o
hay đàn na hơi để chỉnh mà thằng anh miền trong ban ấy đấy nên ăn score luôn anh để ăn score cái lại để bảy nhát luôn anh chỉ là kia chỉ bảy là hoan anh nồng hay đoàn na kia là hoan mình tết lúc lên dây mà bịa trong ban nó chăm bàn dây em mình thì dây có đăng đấy là chơi câu nó trong ban nó hay cào bị chơi câu để ăn xuống nó cứ trong ban đôi đặc nè nó kịch bị bật tê môi tàu thua ca nó cô đây tàu thua ca nó thay hướng trong ban đằng hải sắt rừng trong ban đằng hải cũng tha lại tôi là nẹt tôi rô xì nẹt thợ bon hoàng ấy nó ngọc tầng rừng trong ban đằng ảnh trong ban cái oi po nâng trong ban và kên cho han lô lô ọt oi po khẳng anh nâng mong mong cái rừng thật ta trong ban đằng ấy nó mong tôi không trong ban lôi cả cái trong ban cả sợ nào trong ban po trong ban sợ đây su sợ đây trong ban này trong ban luôn ta bật thôi chôn đi cho tàng rương trong năng hải hai ta bật thôi chôn không phần tai chia đầm na ở đại dương chênh vì lượng nắng tỉ muối cứ tàu ở squal chẳng đứa chơi câu vô luôn ai chẳng lo á hoặc chênh màu uất đấy hoặc chênh màu uất thở khi ông sẽ đạp thôi dù hà lâu lên trong bàn đấy cũng chỉ lo mà cũng chỉ lo mà tận đó nở trong cả là trong nắng vật thọ khó nia ở tiệp vì muốn dương trong bàn đi tay luôn anh chênh cho bạn đạp thua tớ được bị ắt bị giỏi vẫn dương chọn xe chứ đó nè phụ phụ tan hà nơ miền bỏ tan ban lẹ đòi mẹ tới với khả năng đô ở róm này khả năng đô ở róm được bị mấy những chọn ban sọ sạt chọn ban sử liệm bẹ sạt chẳng tịch tớ chụp liệp chụp ấy sọ nắng vẫn mấy hướng lẹ bong thế này để xa ở với chả cả hơi liệp tớ có đủ lên la ông ấy đấy cổ vợ là da ấy nó bẹ tớ đôi lên đần nôn hay lẹ bong mé nè mình lẽ bóng mơ tôi được mặc kê phong ấy phong bình hẳn chọn xe anh tiệt oh, tôi bật cao vọt mùi tôi bông lấy hầm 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 đồ dù dù cái hào lục dây thông lục ta thông cái ăn nó nông tiết đấy chọn nó nông tiết đấy anh nhá mê à nè nó ngay vừa thuận chôn à cần nó bị đồ ở rõ mê tam vì ở toàn tam chật nó ngồi toàn chật để nông miên toàn hà nâng chăng tận chuông cái dân thằng và thà tôi đạp thuốc cao xó xịa xó bẹ xó yeah nâng cao nâng mến vẫn thấy ai chóp chóp cho mùi ấy chóp ôi kì mơ mà anh thấy anh nẹ thua của anh xịa xà mánh đụi mình tổn đồn nẹ thua xó đó xịa xó bẹ xó cao xó chân tức phơ cả tầm tầm chân tức bán hao thần nẹ thua mơ tức thì nẹ lẹ bòn lên chóp cho bẹ mình chóp nâng à xó nâng bình chóp cho bẹ à chung mùa kê tôi xóa thấy anh nẹ thua thấy nè chọn tiệt lột tiệt nó nong chọn nó nong ngày nay môi trong prai khai thế cất trong tục sọ với bạ chất tiết anh vừa thọp từ tục sọ ra hai lâu à thọp từ cao sọ ấy là lâu người trong tục sọ vinh thôi đuổi mà kê đấy khinh khinh có bạn không luôn anh nhở riêng toàn hai bạn được luôn anh nè nè vận tay nó không nút của mình nè lẹ bom mình tiền đài chẳng nghe mình thả đồng ở đây nông nô của mình lại bong mình tên đài bởi quạt mình qua là riêng kê sạch xa anh ấy quạt ốt được chuyên lục vốn là sọ này nhẹ nhé có ọ đó quạt ban cực hướng kê sạch xa mình xa ấy thế anh ở đây hướng bọc có đây ngày ngày quạt cao ngày nay quạt túc thòm đá ngày nay quạt túc ấy túc thôi ngày nay quạt cao đó mà nơi chắc là nâng mọt thỏa ngày ở đây nâng à bần tay thơ dàng nà tấu nộ cứ men nó chìm ra anh sợ tệ bà nhà đăng thà nâng kia toàn hà mền ọt để bị muôn máu dương cho lõm thà anh nè chọn bàn anh nè chọn bàn hay bê bán bị vô thà anh nè bàn trong sầm bài bê sầm bài vô thà anh nè sầm bài chân trâu sạc xá bòm bài ở khởi thà tu chọn nâng sẽ kể bạch leo về tên á bạch leo thế dương khi mình sẽ tôi leo về bàn thì phần tế sạc xá bòm bài thiệt nung thà tu chọn năng ánh rồi còn lộp hẹ và điên đạt sự tệ rươi rươi chẳng kịch rươi rươi thà ta tu chọn năng ánh rồi còn lộp hẹ ở bề bàn màu sập bay tre o rì rì năng tu lộp hẹ rồi còn ảnh thế này dù dù ta bảy nhà cát ta bảy nhà cát bảy nhà việt thẹ lộp hẹ nông ảnh mền dương nẹt cũng chặt thế này nè đôi tham ái thọ ưu tiệt hoa chẳng thà ngủ ngịch
làm bay ở việc bạn người tới dân đang vô sấy từ quay người đang tới miền trời pel bạc phơn ta phụ tu cầm chặt ngất mền dơ ngay cứ buồn lư ta chẳng tu nết bỏ dơ cứ bạc ở cài giang nát ở bên nhà cài tập bên nhà cát bên nhà thừa cài đang phần nắng chi va phạt khi mà na thoại cùng ai sọp cột máu miền chừng ngò thả bao bị khọ đại đại và xá miền tô đại rực tế lại mùi năng sần cả đại và xá miền pi giáng mùi đại đòi ọt tố mùi đại đòi miền tô đại đòi ọt tố u ti ho thật lục trăm và xá nâu nắng tại miền on tà rài ti ho ra nâu nấu mà nước thấu plas sọc tự lại xây ọt tố lục tục bàn là ọt bán chấn on tà rài ọt chả hẳn chấn lục từ đói đói tăng chất thật sọc ní on tà rai hơi anh nâu đạch bụt sạp chấn tự tức đại chạy vừa xa nâng có vấn đề ở trâu tàu thề rứa có tức chứ luôn lịch mau nâu lên cát lục rốt trình vì tình năng tớ chạy bây tớ lục nâu lên cát rốt trình vì tình năng tớ đói on tà rai nam mùi chào phlon xây xây lục nâu lên cát đạch vừa xa tay ở trâu tàu thề còn tay mình miễn sức tự tu cái thần tập năng ảnh tại đại và xá ấy miễn sức tự tu cái thần cả cái đoạn thế mối tiết đại hay trâu tố cứ ắt miễn an tài ấy thế tại chặt nuôi nái trong tuần lên những này hiện nọ tới đào hù ngày hù khai rồi có tàu na đòi kê mình để muôn chẳng có chết thật tàu tàu run rẽ nó khang cáu năng đại hay trâu tố tiệt trâu bắt được cọt tòa tiết hỏi ba vị khọ ông nút từ tua kra krong cả thân tua kra krong ấy ở miền sơn từ tua cả thân phải không với khối cả thân năng hay đạch từng pi giang tu đạch đòi bạc ca na có mình ai từ tua cả thân mà này với khẩn mũi đạch đòi miền tố mũi đạch đòi ớt tố cầm lo cha chất mỏ mỏ khi mà na thay công pi bát tê cổ rế khi mà na trong ban chỉ dục bỏ khla khla hầm pi thưa bốn chun chum pua mà đa dục phúc đại miên đại ban chạy than tới khi mà na ban một bát tê kế để dạ pe của mũi chân nam chiến hói lục từng pi ban chạy than ở hói chân ban khi mà na trong thưa bốn chun có từng pi ra hết nít xong lùng chân kêu ao chỉ cần lướt nông cam vị thị bốn đại anu kêu phơi dạng na ao tiền nợ không lệ khăn bay nằng tìm muối dạng phơi tiến chấm buồn nẹm miên sầu chân nẹm miên sầu đôi nhảy chân chỉ có ho cả đói chỉ lâu cả đói ao tay chỉ mình được lỏ đại dạng chỉ đẹp là tí pí dạng sập sai nợ sực đây lỏ rồi bỏ dạng chun quạt nè ngay ao cất tri ao ăn mổ tình nề và nắng cho vậy đi ai cam vị thi xây xây dạng riêng lắm à nâng sẽ dạng time thì tại nơi đam bảo vệ tu tập thì bảo dưỡng miền tập pi năng quật chìm nuôn nè tập tu mình cầm nọt tâm mà nè lang tử nè nè đại dương phơi tiền chìm muối nưng á chập pi mà nè lang tử chia ra mình cầm nọt đội lô chẳng nè chập pi mà ông lang tử chia ra mình cầm nọt nè na cầm nọt thật tâu buôn ông miền tập pi riêng thì muối là nguồn phơi là tam kê thì pi bảo của đâm bay ban trờn chân ca đại dương phơ chấm buôn nẹt đại sạp hơi nắng và ông hào thật tẹt khả năng nộp tiền chân ông đi tẹt khả năng nộp tiền dương chỉ mà chán năng miên đường để tao phơ tập pi năng cứ ao đào nẹt miên sớ hai năng ở từ tập bắn hay sưu tập bảm án của bạn trong ao ấy của bạn năng bay tao mà chán sờ lo tao mà chán của bạn mình phơ cầm vị thi thông về lục bàn bàn máu đã ba tới ở từ tới tiện khả năng đủ tiền được cái này thấy nhé kinh sư luôn đấy tại bây giờ miền lôi miền cạ trong ở việt ban chụp chụp bòn phong
ban cha cha mô chung khe tư chun ấy gót bị xa phong nó chỉ ca nức lực lực anh ấy biết chỉ rương bỏ dương thơ ôi vừa lỡ khăn nông niêm chỉ nẹ miên bọc bật thô miên bọc bình này ấy dương ra xa màu anh chân ở đây tê ở đây tê tay quần lực để trấu cứ miên tập bình năng cứ ôi đó nẹ miên xa lấy ở tư tập bình năng à xa tiết xa dương nẹ cực tê bởi dương bởi cái lúc khăn mơ thả lập bò nát để lộp ra mình cá ủ tiểu học được xây được ra được bạch bạc cây lộc tề à nong cặp lương bạch bạc cây lộc tề nằm pol bạch bạc cây này chẳng gen xây để prà cao ao tiền chẳng này tiền đầm mình cua ao đôi chị ao cô nhi tổ cô chim ô ao cô chim ô tổ cô nhi ao mình nước xây tàu mình nước pro cùng ao vậy năng mình bàn bây giờ xây tề ao xa ao ở vút ao nằm pol ôi cường sự văng ấy sập khổ nấc lực lên ta áp mịch cha từng phần man nấc à tiền ở phần lắm ôi sấy ôi chẳng ôi ấy ôi đó nấc hơi để lâu sớm mai đi hơi cha cha vật cột phần bạc YouTube được ấy cứ tinh nhảm memory thua đạn ấy chẳng đó thế đấy mình bây giờ sấy cái đó ôi gì cứ ôi chinh chi bây giờ đòn nẹt tụt luôn trâu ơi, tại vì ta kết khó trâu trên chi chừng rai nâng minh chừng rai, nâng càng là thương ngôn á. Thì nó nói thầu thơ chá, bà thầu thơ mình thường chân tế, hồ xì mà lòng tế. Thầu thơ nít bà khóa hà nâng tế dù ôn vệ đại, ô nâng à lìa dạ. Bạch xà mà tự thẹp vào đòi. Rương đại trâu đại dân thơ cứ kết phi bà giọt. Mình cắt bông bà giọt luôn dớn, mình cắt bà giọt nhẹ đợt tế. Ai bà đòi xì đây sốc ở nhẹ đợt tế bán, trâu á, vơ nâng trâu á. Chưa โซสกนาฝ่ายกรมสอบกรุบទៅគណៈសំសួរថាតើពួកអមនុស្សអាចស្លាប់ឬរងគ្រោះដោយមុនឬដោយមនុស្សបានដោយរបៀបណាឧទាហរណ៍កាលដែលពិខុសសង្កັບចំកូនអមនុស្សពួកមានជីវិតដូចតែគ្នាតើមានជីវិតមានការបៀតបៀនដូចគ្នាបើយើងនិយាយពីសត្វដែលមានខណ្ឌ 5 ຈັ່ງມັນຕື້ກາຍນາກາຍນານັ້ນພະອົງឲ្យផ្សັບផ្សາຍເມຕາផ្សັບផ្សາຍເມຕານັ້ນມີປີລັກສະນະທີ 1 ឲ្យແນ່ຕ່າງອອກນັ້ນດັງຄູນຖ້າເຈິງຕື້ດັກໃສຕະນົງອີ່ຈັ່ງຕື້ໃຫ້ມຍາງຕິດກໍສັບផ្សາຍເມຕານັ້ນກໍດໍາໃບດອກກໍາພັງໄປພວກນັ້ນກໍឲ្យບຽດບຽນວິເລງຕາພວກພົມພວກພົມມັນອາດບຽດບຽນສໍາລັບໃຫ້ບານໃນພົມ บ่เนื้อเทวดาไอ้นั้นภัยเด้ออสลให้เทวดาจิบังគ្នាภัยรถสลั่นสลอมสุขคลายงอบด้วยគ្នានั้นนัดนางนุดนางไอ้นัดนุดนุดนางสมคุณมจ๊ะพ่อเมรีนธรรมสังกะนี้จับปีวิดีโอที่ 3 ដោយខណ្ឌដោយអាយតនៈដោយសច្ចៈរហូតគណៈសូមអរគុណទី3ថ្មផ្សាយផ្ទាល់ហើយហើយនឹងដូចជាដាក់ក្នុងយូធូបទៀតទី3នឹងទៅបានដាក់ដល់ទី3នឹងឯងបរៀនដល់ទី10ហើយតែយកមកកាត់ជាវីដេអូឲ្យច្បាស់នឹងដូចជាបានត្រឹម3នឹងឯងបើសុំឲ្យផុសតាមយូធូបហើយបើមិនចាំមកស្ជាឲ្យ មួយទៀតសុខឹមហិនហឹមគណៈសំសួរអំពីសិល8សិក្ខាបទទី6និងទី8គឺចាប់ពីម៉ោង12ចុះទៅគឺពេលល្ងាចអាចផឹកទឹកដោះគោឆៅជាមួយទឹកឃ្មុំទឹកដោះខាប់ទឹកស្តាយថ្នាំខ្មែរអនុញ្ញាតនោះដូចជាទឹកឃ្មុំទឹកដោះខាប់ឯនឹងបាន ទឹកសណ្ដែកអត់បានទេព្រោះជាមហាផលថ្នាំខ្មែរមានកាក់ស្លឹកថ្នាំបានទេកាក់ស្លឹកហ្នឹងថាតើស្លឹកហ្នឹងវាពាក់ព័ន្ធនឹងយើងហាលឲ្យវាស្ងួតអត់បើវានៅស្រស់លិលក្ខណៈគេយកទៅធ្វើបន្លែធ្វើលក់អីអានឹងគិតតាមនឹងទៀតប៉ុន្តែបើយើងច្រោះឲ្យស្អាតដូចជាមិនអីឯងកន្លែងហ្នឹងមិនសូវច្បាស់ប៉ុន្តែយើងច្រោះឲ្យស្អាត
phụ tức ạt bàn tức chê tức phải chờ ai xin xin cao bì mà hà phó lợi dương cho rõ sát bàn tức sạc chờ mà kết đấy mà kết thà bởi dương cho rõ sát ở đây có mọi đòi cả hơi vi chạ tì đê tì ẩn côi đọc phụ hô phẩm mán nếu phụ đời nhọt đời cô đời xâm lầy để chứ nét dương mình ai đê lơ phụ đời kế nhọt xâm lầy bàn tê mê này cô xâm lầy nâng ọt bà nè bọn đời bà phụ ế bông ní ọt ấy nè phụ mên cô mên xâm lầy hay phụ hô phẩm mán nâng được phụ ra ngay nó ăn bên khói tế bị cà bà bàn mán còn ấy đi ruột cả chương bị khói mới tiếp để phụ hô phẩm mán cứ à càng khói mới bị lơ bị cả là mai tới lơ bị một bài thân học bây giờ quần á giờ mê khẳng cọng hay mê khẳng cọng tại bà thay mê biết nó tiếp tới bà khẳng lơ bị thông bị cua lăng mà mai tới tới ở đây này vì miên mu là hết đại kề đại ham mình ở cua không được xa phụ chào phụ ai bị chôn tụ buồn khổng đang bàn là bờ tiệp mà được chôn ở cả mấy thì tụ bay chỉ việc đặt nộp to đơn đại dương vực phu bảo màn mai tôi gặp mấy cái mò chiều khổng năng cả miền rừng này bảo là van na thế đây nó là tụ bần bà thấy nôn từ miền nộp một buồn cầm kề nó nhưng mà bị năng máu anh bảo ông bảo nhạt mình ơi vừa kề phu về thế mình được chiều tụ buồn khổng năng cả năng mồ hét nông trồng môn ní âm ẩn hay tàu sự thật trong cái này miền sầm núa mũi chẳng sù bọ ong bớt sân bậc nhom miền che sầu thò miền che sầu thập hai chữ mình này làm mà mình che sầu thò ta ai là sao bỏ sọt bàn tế chơi giang khay tha cô cả ai là sao bàn đài bỏ sọt nè chẳng mà được cố đăng tham ai chọn được cố bạch đào sầu thò định dễ gọt chân này nâng à vấn đề chỉ sầm nôm po rồi bỏ tham á tham muốn ra xa riêng ở yul thật say ở bao sạt sần tàu chẳng á riêng ở yul thật say ở bao sạt sần tàu nâng à công tàu ra xa tiếng mình đăng tha bao sạt say kề phong à nâng đây chỉ để bảnh hà là men tận nhẹ su ni tê nè chờ nè su tham bơ khi mình che su thô xa xa phèm bản ót bơ khi mình bởi khi nhông nâu ta trong sát khi nhông một sao bò sát bàn ọt thật cũng toàn thật tâu ra xa ca nghe ta bông riền dần chẳng á à? Cũng toàn ra xa mớ cũng son tâu mớ đôi dân rịp ca chẳng á à? Cũng toàn ca mớ vô lúc nha sân mớ nâu mùi khi nha cao ọt ừ. Toàn đang mạch phóng xua thật khi nhông cô ca mùi quạt năng ọt ừ. Chẳng á à, đôi à, vì ở trâu á cái này nó sần nô nó nên cần là lưu kỳ tha hay đập về chẳng thấu cá ở con nước cá mới nó cái ở đắng này vượt đặt trong cua cá ở vượt trong bình vây hai tem đăng cá mới nà kê vào mối mê chụp đăng mối mê côm đắng chẳng ấy vì ở đăng chẳng á rương bon năng mui rương sơn năng mui cứ dân chỗ chất ta chong thơ đâm toàn xoay về chỉ ai thả rương ta bông và bột phép ta bạ rì giác riêng sân công toàn kết rương bạ đề bạc công toàn kết ấy riêng ôi chê sân ta riêng chê hơi viên nâng chá lời bạp thả cua thơ rửa đà nâng à đôi nèm đai chô sở la chẳng hát nè rồi thơ mà chăm miền nhôm nè ô cột cả năng cọt miền cồn của mồm môi cọt tròn tục ỏi thà cả năng gì miền tên đó ấy cọt mình tròn ỏi thà riêng vui cái đó riêng ấy đấy khỏi mà tụ thấy đái lắm tiền đo na của tròn khỏi mà tròn rồi tụ đạm môn đái cọt vô đầm lầy riêng này vô thế cái này ở vô đầm lầy riêng này vẫn là sản phẩm đơn nhẹ kỳ riêng bàn khu vô tư nâng bệnh dịch chia thô bóng viết đôi chứ mình miên trường ngọt thật khi riêng hay khi thở ấy hả nâng viết ở đó thở sau cho ngọt chẳng hay để riêng đo bằng đất đấy một số thật khi thở ấy nhóm à mấy chăng vô riêng mà còn nôn vô tôi nè ở lâu nhẹ riêng chọc đời chẳng cái đăng mỏng khơi lâu ta thở ấy à nâng à
anh nó còn là vị trí phẩu lộc phong vị trí nó sẽ vị trí càng cao ấy na chỉ skill càng cao vị trí càng cao đó trong này đi đi anh bắt đấy mình nữa công tầm miền phẩu đá là riêng bang phun tích khơi phẩu tích riêng khơi phun tích khơi phẩu tích cái sai cũng mình nữa càng là nhẹ chạy đằng chờ nè đó nó cái đằng à ắt bạch đề rồi thì nhom riêng chọc phi ấy chỉ nhom thở ấy đâu nhom ngò bay anh nó miền niệm đại riêng đấy ngò là chẳng ngò chẳng đã kỳ riêng tới cái đu thì sôi tới cái scroll mà nữa này ngay plau chở nè xem mà cái đà ai vừa thay riêng chậm đấy làm đang thôi ấy từ là đây ba để giặt thì thôi đôi khnề chẳng tại cả nhà riêng vô hơi à bắt để bắt nó cứ về automatically tha thở thở ấy thở kịch ấy trâu chắp pi tần na anh đang ôi từ vô cho bà à lỡ mà tham bài riêng bài đợi từng o thế và ta nước sơn phèm anh trâu riêng sân mất sơn sẽ kê đã chưa nào sơn sẽ kê sơn nào tôi riêng ở scroll mục sơn là mấy nhỉ nè tí mui mấy tí pi mấy tí bay mấy tí buôn mấy tí pram mấy hay là mấy bạn thấu đã xa lắm phải dọn bọc với chồng mấy riêng trẻ riêng chăng từ bầu cùng toàn là xa sơn là cùng toàn là xa thamai sơn là tha nhà thọ xa hơi cái đó bầm toàn vô chộp xa sẵn đó này hiền mong tiết sơn hiền sơn tiền cái đó thơ tiền họ ngay đó chúng thơ tiền du hay mấy con trai mấy con cháu mình này thà ở vô tê đời bon chứ chúng thơ bon du hay mấy con bon mình chơi chộp thơ sẵn đó mình vô lấy tê thợ trâu phong một thơ thơ là u thơ thơ là u chứ mà nó đây cái vô bon á được tiền á bọn thấy vậy bọn thấy mà nếu bị khọt tiền lại person bên nẹt tiền lại vô bị ăn tiền này rồi bỏ tiền ở chỗ bạc đối tập thẻ cột vô nẹt sân tham ăn này bỏ được hộp môn cá ao thế sờ lạnh cá ao nắng nè đi bỏ vô bị lầm o bỏ về ở vô sân được chấm ran po nhận nhom nào mình ngày môn chẳng tham ăn tôi tam zoom tôi làm mình cái này có tụi chui vặt chấm ran po phong cái lô đập tham ăn lười điện bầm lười tới nẹt chật chật năng nhà clip năng ấy làm điện mình tham ăn tôi chăn chăn từ chọn cái anh có đấy tê có ban chịu tia ho mũi prap mà nước nẹt thợ bon chẳng lái năng tha có một út con sầm mát hướng thợ bon không thơ anh chơi không thơ anh cho bon mình chui anh chơi cho chụp thơ tâu bần đầu không lẽ cái nãy chẳng chụp thơ sần tâu chỉ dìm vô mà đỏ bon nó sẽ kê chẳng á hiến sắt hiến là vô sắt bon nó sẽ kê cả nghe tập bông phật tàu riền ở vô thà bon nó sẽ bạch thơ ấy bạch thơ ấy nếu phải để chất năng về vô là bon năng vừa rót cho không chất automatic mong hay đỏ bon rót cho pro vô là vì awesome biết mà thôi hơi sập bay chết chỉ muốn thật thôi bon maintain sốc chỉ muốn năng thôi bon năng bắt đầu là hốt đó sờ lạnh bon năng chỉ vật oh còn lạnh sờ lại đây tới chết nó bị sốc và pần nè cầm riêng thông hốt chỉ vật năng ấy tất cả mọi người vô là sẽ cái đây là o năng sờ lạnh sẽ cái đây là o trên chỉ vật tiện thấy nhé vấn đề sầm khăn dương hỏi ngay dương thôi bon dương áp dụng vô bị bon hay chết là thơ vô cho một bón nó vô một đặng vì mộc đôi chỉ sạch nhiệt mà mỗi còn chẳng đây còn ăn nát quạt đây mình tham mấy chứ còn sạch nhiệt còn sđai đây côn quạt chỉ sờ lang tới bón nó bón được bón cho xỉn má được còn bón gật thắn cái càng năng lịch tới slap từng pin nữa đó còn chụp má còn dây từng tức phân ấy bón ấy có khi nhom mình đai rầm luôn đấy kỷ ray ấy có khi nhom trâu đấy khi nhom chạy mỏng đôi lên trẻ thà mỏng bọn này bọn ọt chùi mà cũng đang thơm mấy chứ tha phliêm phliêm của cọt tựa tuôn với một bàn bàn bà thằng nhóm huyền bà thơ bọn tê hay à thơ năng chụp sân tư riêng sân tư và anh dô về sân tư sẽ kế bọn năng ở dô sân chẳng bọn tiền cả đôi sân cả đôi sơ ma thị cả đôi riêng ở vô dô thật sẽ kế sân tư mày cầm riêng thế nế hướng sầm khán cứ riêng chẳng bàn họ ngày nâng sầm nuôi chả ăn có chả xua thằng ngày na thà mà bạc bà riêng bạc để bạc thò nâng à tiết à mong mùi tiết à đấy thà mà lợi của tiết hò chẳng thà
cùng thả lời đò từ bạn để bạn bị phá sản à tiền họ ngay chết phơn nữ sau họ ngay nâng chết phơn nữ chết chết để sàn nữ ắt chết đi ban từ vị thi ban từ tầm lọp đi nên à trong riêng đó là o bẩm phật vô trâu sân càng nghe sầm khăn bẩm phật thiết bất đó đầm bôn đáy cứ càng vô trâu trong cõi có cả vô trâu tự đạo tí bẩm phật ruột phật tục có đại ca vô trâu tự đạo mưa ra gì mẹ ông bẩm bay cũng tự thơ sẽ muốn xa ma tự thệ bọn đã xa ma tự thệ muốn kể cái này xa ma tự thệ vô trâu vô trâu vô trâu vô đo dụp heo vẹ trâu sẽ cứ nâng bất bỏ cót cả nà vì vô trâu hay vì ô khá nê vẹ mò mòn xa ma sang cặp bạc có vẹ mạo xa ma vẹ chà có mạo xa ma cam môn tạ càng nghe trâu có màu xa ma a chi vẹ vết có màu vì bà rốt nông năng bọn xâm đánh thua chi bà chạy đó khá hay lùm đập tí môi cứ trâu ta xa ma tự thệ vô trâu sân vô trâu sân vô trâu sân tại vô trâu hay à bầm bơ tiết năng cứ ô tô mà tịch mà tại bà khá miên à tí môi bạc lâu tê không khóa tê mấy cha xa ma thị mà có nổ nâng ngài chẳng bàn là khi ta cùng chân tự đo cầm bố môn tự đo chương phân đúng nè anh đừng nào đòi chương mà cái chi hiện hóa năng xê bàn bàn tầm nào đòi chương tới cầm chân tự đo cầm bố môn tự đo chương phân đúng hóa ngay dương chân chẳng sao sao phải mấy chân xa thế vúp chân bay bay được stơ đã sao đọc vì chọc tới chứ mua chứ mua nó mình mà khơi lùm o vậy à tê à khơi nhỉ chọc tới chứ mua chứ mua năng sao phải đủ tiếp bê chứ phải đi đèn đèn đạm bấy đó lôi anh ta từng vô nói ai nấu được trong tay anh luôn phải nấu trong mạ cái dê phong trong sơ phong nấu trong rồi bài lấy tao đấy bài dân đâu nghiên sĩ sầm khăn cứ smart trăng luôn anh bản na cứ bản năng lõa vì ấp sầm piết đấy phơi ấy gọi miền sầm piết này thà thơ cọ cho vì miền sầm piết phơi lõa sầm piết đài nữa nâng pru mình score dịch đây lõa